จะเชื่อเตียนในจังยอดตาหูจะดันน้ำจะเราโอเคเราเจ็บจังจะวันจะจัวจะเสด็จน้ำยาเสด็จน้ำเลยน้องสาเหตุเนี่ยเสด็จยอนจีเกน้องข้าเนี่ยกันจ้าทันใจจังมองกูยอมมือยิ่งจ้ากูหัวยอดถัดซะเนี่ยเทียดจียันตุกุกัดหูไอ้เหล่าเหล่า แต่ไม่ต้องมีหนวดตัวหนวดตัวตื่นจ้องจ้าไอ้หนึ่งมือจิตเตาจะถกเกอหนึ่งจอกาหล่อจ้อแต่สังลังสังจือจะมุ่งจ้อหนึ่งใช้หนึ่งใช้ตื่นจะกู้หัวนอยาอีจะกู้หัวเดย์จอยหล่อละแต่เมื่ออีเตียนนั่งดาวมินจิหล่อนอละรู้เสียเหรอจอดจะส่งคันอ๋อยาเราว่าจงจ้าอ๋อ ฟังกี่เลยฝรั่งเศสเลยว่าจอดจอดสองครั้งคดีอินเตอร์เป็นจอยเยอะกงเที่ยวจอยเยอะชัวสุริเยอะโซลามูจอยเยอะโซยอดตัวเยอะกงเป็นเยอะลาวุ่นหลังเท่าเดียวตัวเยอะชัวเลยจังจอยเยอะลาวันจงเลยว่าจอดจอดสองครั้งฝรั่งเศสเตอร์จีบเอาแต่ช่วงตื่นละจอดเราเลยวิ่งเดี๋ยวเลย เขียนจิตเอาตรงนี้น้อยเท่านี้เต็มสิแล้วจิตปนทบปนเดาเจริญจุยอ่ะไทยมุขเขวัดจุลาเลยไทยมุขเขวอีนั่นเนี่ยช่วงไทยมุขเขวเจียนเดาซึ่งยาเรียนเดาเทียจิตปนหัดเดียวช่วงอีเทียจะปวดไปจ้ะเทียเขียนจิตเอาตรงนี้แต่สิกุยมุทธะโอเคลอยเจเขียนตรงนี้เสด็จหัดเดียวยาเนี่ยจีเราเอเนี่ยจีฟ้าลุเจริญเนาะทอกระเสด็จจิตช่อ เมื่อวัดเท่าความเนี่ยสีฟ้าลุเจนเดอร์ยาลุฟ้าลุเจนเลยก็เมื่อวัดเท่าคันเดอร์จะถกเกอร์อยู่เต็มมิตรมีเหยาะสั่งลังสั่งจืดต่อกาอยู่ในจีเก็บผ้าชีเทียอยู่ในจีเก็บมอเชียเหยาะต่อกาโดยยาต่อกาเหม็นจีนเดอร์ถอยเหยาะเจ้าเตจีเต้หัวแล้วหัดเตียมหัวฝังหมวกขวานเดอร์ เมื่ออีไปจอดรอมองเนี่ยสิมองแต่มันกูจีฮะไอเดียโย่เต็มยี่ร้อยล้อวีไอเดียจอดยี่ร้อยเจ็ดเจ้าสุริมัวเปล่าจิลูร้อยเนี่ยจีได้จีเจลีอีน้องเกย์ลอยเป้น้องเกย์เดอร์มาเลยมุชินจีมึงแต่เป็นลูร้อยมุจอลูร้อยที่อ๋อเดียวมุอ๋อน้องปุ่ยหมอนรุนจ้าอัตตาจ่ออัตตา มุ่งแต่รู้จอนแต่ว่ารุ่นด้านแต่มุ่งโจทย์ลู่จอนล้อว่าเลยหายเนี่ยเจมฝังมุ่งโจหันหายอยู่หันตรงเดอหายอยู่เดอมาหนึ่งมูลีว่าอีน้องจอนดูมาซะรู้เสียเหรอจอนหนึ่งเรามาเลยจังย่อเจ้าจงแต่ยี่ตัวยี่นั่งมาเลยจังมั่วมั่วจอดป้อเท้าจอดเยอะมาจังมั่วเลยว่าไปตัวกุฏิย่อโอเค เราเล่าอีอย่างก็เอ็นเดตุเตย์เนี่ยอีหลังมุดจะอ้อจืดไปจืดตุเนี่ยเราอยากรู้จืดตุเนี่ยเนี่ยโอเคมาหนึ่งเจนหนึ่งเดอเนี่ยรู้เจขอดามาเยาะจีดาโจดาดาคอนเทย์มาเยาะก็อ้อก็ไปดาเดย์จะเจนหนึ่งสาเต็มีตุมีเนี่ยรู้ต้องหนึ่งมาจ่าเลยว่าเจ้าเสียเจ้าหลังเนี่ยโอเคจะโหใช่ไหมทุก เราอวยยันเดินหนึ่งมัวหนึ่งรู้เบหัวยืนจ้วงนอมาหนึ่งมัวอยู่มัวเกาะอ้อตัวมีหนุ่มคุณเนี่ยจินเดินมาเลยจึงจ้องเลยเจนหนึ่งเดินจึงจ้องแต่สิมาจะหายหนึ่งคู่หัวหนึ่งอยู่จะมีหนุ่มไอ้อวยวีดอกาตอกาตรงเดิมสิ ตัวยันย้อนออกมาในยูโม่ก็อ้อตัวมีหนวดโจลังตู้โจลังใส่ปอลังล่อล่อตันฟอหนึ่งจอดตู้ยาจอดล่อจอดใส่ยาจอดโยตอกันออกมินจีจอดตู้เจนหนึ่งยังจ่ายจ้วยจ่ายยี่อีลังโม่จอดอ้อตู้เป็นตัวมีหนวดเลย
nếu nó nhung mua chua chậu trí sống nếu nhung mua chua chậu trí sống chè nếu lâu lâu chè nếu chè li mua mua mò chè nếu chè li phí cả chè tàu chè chậu thea y sắc mua chỉ bỏ kê hàng lợi chè thầu nếu lâu lâu nếu yếu bù ít bộ năng gọi sống đợi chè nếu chờ pha lụ chè đợi chè mì tư mì nhỏ hạt tia chè mì tư thế cho mình xài mình vào cho tôi cho nhà nên sợ đỡ lâu lỡ yêu tôi nên chơi trong riêng chỉ tàu xa tôi ta chỉ lâu lỡ nhau chỉ chỉ muốn nuôi mong ngày đã chỉ lỡ nên lâu chỉ cho áo của mình nhựa dầu luôn của cho mình nhựa dầu mà mỏ a ẻ nhau khỏi yêu tàu một lúc chỉ ta kìm thở lỡ chỉ nhau chỉ muốn nuôi ngày đã chỉ thì khi yêu cho nên chơi yêu anh chạy nên mù và nên nhận được gì ít đâu lọt xí lên nó là lâu chỉ nhỏ lọt cho chúng muốn nó mong cái gió của chỗ này chờ lên chờ tu chờ chờ nhân dạng này một đã sử cho nó nên nhận thế ư cho có một chỗ luôn tu chân chân nó chỉ thọ có nên chỉ cho mua nhiều mà tự chơi trong chỗ ư cha vì hạt tiề lọ năng nhỏ nó tê nhiều tê tự dù tí dù chơi trong nó râu to trong hộp bể leo vào lợ yêu thích chỉ xa yêu thích chỉ xa tu chỉ xa cha lệ lợ hẹn này sao mua nhiều mua tự chứ trong rồi ư cha nơ hai liên đỡ cho chó mình để cháu lăng tu sự tu nhan đỡ chỉ truyền đấy tấm một lô trên nông chỉ nữ sợ chỉ lì của ở tu nhom bờ đầu cu đầu nọ khỏi mình chỉ nữ chỉ lì tàu ta chỉ năng lợ luôn tu chỉ tàu ta chỉ năng lợ chỉ mô sư thả mình gì chỉ cho cứ ti hạt tiền nên nhẹ nên gì lò lò yêu tàu này trâu tu cứ ti nó mua chỗ mua gì ta y lần tí mua ở tu bê tu mình nhọ lợi nên tí mua nhiều nhiều mua nhiều nó râu tọt trong hộp bê liêu vò tí họ nên lì y lần y chữ tu nha nó mua cho nằng gọ bê cho tu nhiều lợi ấy nên chẳng chỉ tu nhiều chỗ nên gì thế nào nên gì yêu nên lò ở đã chỉ thôi nên chỉ yêu tốn nên nên yêu bao nhiêu nên tứ chỉ bao hạt tiền nên nhẹ nên chỉ mua theo bồ lì sao tàu hạt tiền yêu chỉ tứ yêu lợ cho nó nên nhẹ nên chỉ tua chỉ rong cầu lì nên trong chung trong cọ quả thôi nên yêu bao nhiêu cho nên chỉ đàn đá mà nên yêu chủ tua nhiêu tua tự cho nên chỉ theo chỉ nhỏ có yêu tốn nên chỉ trầu tu chỉ trầu tu tài nó nhà linh đời cho tu thiết diệt chỉ hạt tiề nhà này hạt linh đời lo bế diệt chỉ tuột trò bế nhu tự trông tự chế tên rõ với ở bế nhà chia một trò hậu chỉ chế với chỉ tuột ta chỉ với tuột nhà nhu ở bế thu trò bế chỉ nhà linh đời lớn muốn lớn chỉ bà tàu plong nông chế nông thiết chi chế nhà nông bỏ chế chế mà lớn theo li muốn để tàu bây thứ nhiêu cho lọ tuần thì nông uống rau trộn chưa cả cả sự nó trộn còn đỡ cho trộn nông thì bao mọc hoặc sự đỡ trẻ lỡ thêm một để tàu trâu thứ nhiêu trâu sự tu nhà chỉ y lần để y tu cho xuống cho đồ à mình nhỏ so nhiêu uống mồi lì bao sòng chỉ sòng đỡ cho lọ tuần trộn lỡ gì cho mọc hoặc sự trẻ lỡ mua cho nhiêu cha lọ chi vô khi trộn đỡ cả chỉ tàu trâu tu hằng nhiêu lọ y dạng cầu, thế thì mà lúc sinh hận mà cho hằng nhiêu mà chỉ cho nhiêu cung rể, ấy yêu uống nhiêu sinh trâu đỡ, và ta sinh đỡ mà cho nhà nhiêu cú bá thơ nhiêu cú cò lửng đầu ngầu xứ, trâu tu hằng nhiêu đủ cho ra đỡ cho lọ khi trâu đỡ cái chỉ tàu, chỉ lấy chú lưu trung cho lọ hài sĩ chỉ theo đi mua y thương cho một cho trâu, chỉ cho trả. Tu thi o chỉ do cho trầu chỉ đa lâu, ô tô cho trầu mùa phao, tu thi pe chỉ cho trầu chỉ đa lâu, tu thi plau chỉ cho trầu chuẩn nha, tu thi chi chỉ cho trầu chuẩn xài, tu thi trầu chỉ mua cho trầu sư ca cả sự phân mua măng li nọ trầu lợ, ta kỳ chỉ mòn tới chỉ lợi của lợi ta kỳ lợi mòn tới lợi của lợi trừ liền ta, nông tới chỉ lợi dân của lợi trừ. Ô tô chư khi tí xì
chúng long tê sĩ chia ta kỳ bỏ kỳ chung long tê chín tờ sơn gió lỡ nhẹ chá nhẹ cho nhung cho một khi tồn ra thuộc mò mò lỡ gì cứ kia cho một sự trả tồn ra mò nhỏ nhung đầu tan thọ trổ ô chả luôn thu trổ trổ đun chia chỉ luôn chỉ cả lì ba mà lì ủa ở số mộng là bê số mộng đó hoa mà kia chú rừng đó cho cả tờ sư chỉ lấy mua cho nhu của chú chua mình chỉ nọ nọ đi ta lấy mua lợi gì tiệ cho một bò chê cho một nhà mày cho một nhà mày tàu ít chú cậu bê nông chỉ lợi gì lò hải của một số trò lò hải tiệ thứ hai nè nè của cha nè chim lông lì thứ hai nè hải tiệ lò lò lợi thế cú phi cả lợi cú chỉ xa cha nhu cha tự lợi ấy có nè chỉ sắm mua nhu mua tự đòn đầu trâu cú cú la la sai gần gần sai gần gần tu li lợ ô cha nè chim lông của hải li nè cha mi nhọ nà là chệ lợ li nọ trồn rồi đan tu tu ti lò lo bự chệ lò hải li đợi trâu ta kỹ theo chỉ thắng sợ lò hải trâu cho tu hù cho cứ ti trâu tu cứ ti lò hải tiệt bé chỉ phát lù li đợi trâu bé thế cứ thế thì chỉ gì lý do cả tòa nam mô chỉ là chế chế cú hạt tiệt thứ hạt tiệt cú chỉ phí phí cả là thì ai có cho tòa nhiêu tòa tự đòn đầu trâu chỉ cha nó ở cha bé trận tòa nhiêu tòa tự tòa nhiêu đòn đầu trâu chưa tòa nhiêu thiệt chỉ đi la sai lý đi cho so nhiêu sư la sai khó xí xí trâu chỉ xí hộ sinh thả liền đầu trâu chế chế cú liền đầu ở cha bé vừa chìm lòng lý để chế lên đó cho cụ đua đan tu để cho nhau chẳng lọt cho chỉ bao lì hai lên đó rồi cho cứ ti cho cứ ti vẫn chế mu cho tan thọ chế nhau nhau chế bù chu thêm ở cổ bên non đó mu chỉ tỏ xí ta để chế lên cho chế lên đó là cụ chỉ mu đã chỉ thia là một đồ hậu sinh đó chế chỉ tu thọ lũ ít liền tu và cho ở lũ ở liền tu đó chỉ cho chỗ cái sông kia của lũ cậu y lý cho cậu ở lĩnh tu yếu cho chưa bị chồng tới chế tu niệm sợ quân bờ đầu cú đầu nọ bị tu đầu cú đầu nọ chế tu niệm sợ hại chỗ cho tu hành tiệt mi tu lâu lợn chế yuan cho chế có gì phăng lọ tỏ chế yuan cho có gì mù lâu vị hành tiệt nên đi chỉ tàu cho các gì ple chỉ các gì hạt tiệt các gì yếu lọt tàu của mù thiên nọ sẽ cú yếu mù lâu lợi ư yếu mù ấy yếu cú bùi bồ năng gạo sông nọ chỉ cú hạt trôn này cho tu các gì hạt trôn cú hạt tiệt có này chỉ sáu món nhiêu mô tự cho trong trôn cú cha nọ các gì cho suy chỉ ư tư là sai lợi nọ hai linh đạo mà cú yếu thọ trốn này cho mình nhiều hạt tiệt, sợ do cú bố ít bộ năng gọi sống lò, còn này chỉ cho mơ nhiều mơ tự trong trò cú chan gì lợi. Hà linh đời trò cho tu ta, chế tống mơ ít mỏ, ó mỏ linh đời, chế nâng niệm chế lì, ta xứ nâng, dạy luôn điệt tê, đó có một trò, yên tê lợi, đó lợi tụ dị khá lợi. Thổ tu niệm nó nữ tao bố ít bộ năng gọi sống chế, mơ cho lù nó lò thạ trò nữ trò thu cứ ti, chế độ cử tu cử ti cô xưa chỉ cà lì nẹt giờ nẹt nẹt nhau mơn hơn một trà chỉ nhau một cử một ti ôi trà bé gì bé thứ họ pha lũ chế độ bé bé chẳng họ tuổi chưa tu trở lại do chỉ tuổi sẽ lo do chỉ ta do liên đỡ bé mù hụ đã lâu tua thế ý tu thời cho đỡ bé cho cử ti tua cho bé chỉ trở chờ thọ sẽ thọ nẹt tàu ta sẽ năng lợi kiện đầu theo lý hữu kiện đầu ở tu đa lâu theo ý tu chín giờ cho nó cho uổng tuột chân tuột trâu kỳ ý trong chợ tuổi ý khu cái lọ của ý như phan xua trâu kỳ ý trong chợ cho lọ thọ cho đa lâu ở tu đa lâu phải tiệt đa lâu theo chín giờ khó bê họ trú lú trong nó tu hú nê thảm nó mà chỉ họ đã chỉ ta chỉ vị khó hạt tiệt bê chỉ lọ của ý ya bê niệm lọ của ý ya thở bế chỉ yếu tua bế chỉ pha lũ chế đỡ bế hạt tiệt có cho tua nhung đón nữ chỉ sa cha lợ gần gần tu lợ
tổ cơ bé tổ chỗ tổ nhiều trâu bé chỉ là chết chết bé hai đứa ở nhà bé vừa chìm lòng lụi li họ bé nhà lo thổ yếu to bé nhà cũng hai đứa bé chỉ hai đứa bé nhà hai đứa có cho gia nhiều lợ một sai nữa cho sư chị cho lợ bé nhà lo chỉ dùng nhiều li lợ có cho tổ trâu nữa nó mà hôm nay tổ nó mà bé giống mua cho lụi nó lo bia chỗ này yêu bé chính chăng bé mua tổ trâu mà bé rồi bé nhà bé chính cơ yêu lo tổ bé cho sang lụi sang lợ tu bổ muốn trồng cái sai nhiều sai tự nó mà cô lúc xưa chỉ cả trồng thì lì luôn đủ sư mà thề lì tổ hú nè tổ sai lạ theo sai nè hại cha chỉ là hại tiệt mua trăng lỏng hại tiệt mua trăng liền ta đang tuôn bổ sửa sư ta sử dụng hại liền ta tiệt tiệt chỉ tu chính giờ chợ hại tiệt cú chỉ cùn đời nên xá xứ là tiền nên niệm muôn năng muôn trả nhớ nên chỉ nên chỉ tuột trâu chỉ yên chỉ hại lý tại sự nên chỉ nên đi tuột chỗ tu lợ nên niệm nên họ chỉ tuột ít tu nó mà sẽ bao giờ chỉ ta mà vô hại đó nên cho mi nhọn na nên tuột đó nên chỉ lợ nên niệm muôn năng muôn trả nên họ chỉ tuột trâu mà một tu yên thế nhã muôn sai họ vô qua mà sẽ vô chỉ ta bao tàn tu vô chỉ ta chúng ta có chế trở lý cho lo cú xá mà do có nên tuột trầu sự thiệt ta toàn đây một tu một nhà một sài quá thế lý chỉ đánh dấu đánh lại hai lần tới rồi cho tu chỉ cú nên xá lo chỉ bỏ cái hai lo tư lợi ta chỉ chỉ cú đỡ nên xá nên chỉ đầu tu tu nó nên dù mình tu mình nhọn to hậu chi vong cho mình nhọn cơ mình nhọn lại mà giờ lên nó giờ muốn học khe chỗ này lên đạo sư chỉ cho tu xa xa chỉ tao chỉ cho tu thế xa thế á chấp bằng lợi nhau mà năng mua trả là bớt gì to là to anh tu đã lâu lâu qua thì chỉ cố nên xa thế bên nhà muộn chỉ lâu lâu như tao này ít ban nhà đi co lợi chỉ nhân đợi nên xa thế nhà nên nhà nên lúc là nhân đợi nên nên xa thế nên nhà nên chỉ lúc là nhân đợi nên chỉ cho mi nhọn lỡ cú ta lù lợi chỉ lỡ cú xa xa lỡ cú xa thế á chấp bằng lợi nhà chỉ trở phát lù lên đó là nhà tu tu yếu chỉ cho tu chia chẳng tu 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 yếu chỉ ở bao tu chia li cho chạy chỉ bởi cho lâu tu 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 lỡ tao cá chẳng yếu ở bao tu xóa nia chỉ chia tu trâu nhà linh đỡ thọ nia bù ít bốn ngô xong lọ ba ngô chỉ tu sáng chia tu sống khắp bù có tu số là lỡ chạy đến bờ chỉ cho chạy tới số chỉ chạy lọ cho lỡ lô trong lì lô hồ toàn phong phứ lọ cho lỡ chỉ lỡ theo li muốn đấy mỗi niệm ô chư chúa kể chạy đắc hòa chỉ thành cho chỉ theo một đề tàu bế tư nhung cho lọ khi chia mỗi bế tư nhung đời cho lọ trầu chư ca cả sự lời tuần thiệt nông ô rau thiệt nông mỗi lời niệm bạ tàu plong bế nông nông thi plau dù cho bế châu thiết chỉ lời ô ma ma chỉ nông thi plau giọt nông bỏ chê mọi có sự lời theo một đề tàu nông yếu hoặc hoặc chuyển đổi lợi theo một đề tàu trâu thứ nhiêu cho cá lò khí chia cho thổ chú cái lúa trồng lò trong đó chỉ lợi theo mua mau kia trâu thợ sửa chúa hạt tiền cú cho nhiêu nó có mua cho một phân trâu chú cả cả sự có chú có một phân trâu cả sự có cả sự một phân có mua mua măng thế mua cho kia trâu cả sự hạt tiền chia xuống mâm bộ liền nó tu mà nhân đời cả sự do một phân lý trả lời cả sự phân ta sĩ lý trả lời riêng do chủ do chủ các cả sự do tàu ba do tuổi ít tuổi lời thứ lý mua chủ kia trong lòng mù một quả sự hải sinh đời ta nông quả sự hòa hoàn đời chỉ theo lý mua nhưng kia trả lời hạt tiền nông nói do nông hòa yếu mua cho chia cho số nó cho chỗ này số đỡ còn nhẹ nhưng mặn ba nhẹ cái nhẹ nhưng mặn ba nhẹ chứ thế lấy mua thôi sợ chua thế lấy mua cho lọ bỏ mặn cho chua chỗ cá sự hay tiệt hay chỗ có gì cá sự tụ nó chỉ do nên chứ cá sự tu em mua phân mình chỉ lấy nó chỗ này nhẹ nhưng mặn ba nữa họ thôi đi cho chỉ có mà lấy mua phân trào số chi tu chỉ có mà mua phân trào chế thầu nó mấy tu phân trộn chư ca cả sự ta lỡ lô chế chư ca cả sự lỡ tu chỉ cả sự thêm mà lì mua lô trong chú là hại sự chế mà mua ít tu cho lòng mù
thâu ó ó lu trong hộ khoa xuân đời chị nhưng ý sao khó chờ phong trâu hạt tiền nó chỉ cho trả dân mừng bạc kem bạc chữ chỉ đa lâu dân mừng bạc kem bạc chữ giờ chỉ vào cầu lợi nó chùa thải dân mừng bạc kem bạc kem bạc chữ chùa nhà dân mừng bạc kem bạc chữ nơi nó họ chỉ cả sự là dân mừng bạc kem bạc chữ chờ lâu thế này ba nông đồng ba chữ cho tàu ta chia ta kỳ thì plau đã sơn tròn tròn lời theo lời mua cho nhiều trong một khi tàu mua lời nhẹ trong một sự trả chế lời mua cho nhiều trong một khi tàu ti pia lời vừa rồi chưa mua cho nhiều đời cho chưa cho tàu lời nhẹ than thở và trả luôn đủ đơn chia lời mua lời cho nhiều tuổi cầu than thở tròn đời lọ cái ít có tuổi trả nan lo lo vẫn đủ tròn đi để chuẩn bồng đa và lời ti cứ chỉ rằng cái nhiều cho hồ chế lì yêu liên đời lớn mơ lớn nhẹ, của chơi chua cho một bỏ chơi tan trò. Lúc trong của lớn mơ lớn nhẹ lớn gì đời cho một bỏ chơi mà lời nhau đồ bộ bể to xia mới ít cho kể một ít là ít ít lu trong lo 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 một đồ bên ra cứ hà ra cứ hà một ít lu một chiếc trâu lu hà lo một chiếc chuột trôn ra của ít lu rằng tiệt tuổi bệnh non dìa màn thua phò rồng của y luôn rồng tròn ra mỗi ít tuổi đầy lo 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 mù lòng trôi cho mình nhỏ đền đời mua muôn dễ cơn cầu ly mua muôn dễ cơn cầu ly lời theo lý mua lời nhẹ theo lời gì cho mù phò trôi buồn ra cá rô và cá từ trong ô yếm cho kế mù trẻ non trẻ hồng ra cứ hàn đời tròn ra mỗi ít luôn rằng tiệt và ít phần rằng tiệt bá chờ một trong đa số là sát sĩ mỗi y lưu trong lo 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 bông cầu tụ đen khẩu kia lý lâu chi. Lưu trong lo mù khẩu kia lo mù khẩu kia trong lo mù sau kia trong đợi khoảng khẩu kia lâu chi. Sát sĩ lo kia, sát lo lo kia y lưu trong lo thổ bảo trô sát đá khỏa đen khẩu kia đá thái kia. Sở kia y lưu trong lo lo trô sát tỷ chế lợi dự. Hãy tiền nhạc yếu khỏi chờ dùng lời mô lời niệm lời dĩ cho một phòng. Tụa trô ta chọn đời, ta chọn đời ít lúc trong cảnh lo lắng đến thế, lo lo cho phần trả u, chọn trả chế, tu kia của ít phẳng chế tỏ đã trả, rồng của ít lúc trong lo lo luôn lại trả cứ hà lợi, mà lợi tên nhiêu tên tử lỡ muốn cho cho lúc trong đời mà lợi u kệ, u tê khó tư chế số là ca thái liệt thái tê mình gì, đợi tê khó tì tì sư, muốn nhiêu tự cho cho sát nơi trôn trả mà to trong liệp vò và trả nhiều trả tự liệp lưu plung lần trả mỗi lần nhẹ cho một phòng cho lợi chỉ ta trôn trả lợi to tê lưu lì sư chế lợi nhẹ hại lò hại trôn lợi hại tiề mì tu lâu nên chìm lòng lù có chỉ ư lâu lâu lợi nên tuổi nhiêu tuổi tự chưa trông tuổi nhiêu chưa trông trộn ư ư mù chê cho nhà nhu chỉ sư hậu lì sư xin chào cha cụ chó mù lòng có gì chó lò sư xin chào chị yên nhau chỉ tàu ở kề ư y tu mù yêu cho y san trong hắn nên chìm lòng mà ư vừa lò tỏ này cho mình nhỏ ở tu y tu cho tu tuân sai cho tu tu mù cho ư yêu nhu yêu tự họ yêu cho tuân sai cho mù ở rô ở mò ư nó hai liên đầu trâu cho tu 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 lo chế của trâu lợ trâu lần tu đầu xe bùa tàn thọ của chả mơ lợ nhẹ lợ gì phò trôn trả lợ chỉ tàu cho pli xong đầu cá xong theo hậu xong nhẹ theo gì tu ở kề lợ mua chia chú cho lò tuột trâu nhẹ theo gì ta ba chỉ tàu đây tàu chở chế lợ chia lò ý chỉ của con xong tọ cá cân cầu lợ mà vì cho pli nói chế ủa cha thọ lỡ mỗi lần nhận lỡ chỉ một phụ tan đời trình thế tấm mồ li ủa, lâu chỉ lưu liền đời, cho nên muốn chén non chén hậu, tàu cho kiến đời một chỗ phun ra, thầu tu cho bộ bể trong non chén trong chỗ phun ra luôn già, ở luôn già mà, bỏ ý cho nhiêu nó râu lia vô phun ra ở luôn già đã, sao tiêu hóa ủa cha, ý cho nhiêu ấy vô là râu lia vô gì?
bà lộ thế giờ lòng cứ ăn luôn già chỉ đây chỉ dễ lý lu của ít đại tây ta chọn gì cho lu ăn luôn già được cho nhiều yếu chống ở luôn gì mồ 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 yếu cho chỉ cho lý chỉ bỏ cho nhiều được ta lợ một tròn giả và chả chả nhiều chả tự liếp lưu plông tròn giả liếp lưu plông sư chỉ bỏ đa chỉ lời cung mù chả non chả hồn giả cứ hà mùn chiến chỉ đã nọ lợ ô liên tờ bếp lâu lúc liên tờ mà nhớ lực tư mù thổ của sơ sơn gió ấy mô rùa mù tròn giả mà bỏ kê hú chế nhưng yếu vụ bỏ lỡ nhẹ lỡ gì để hình dụ ăn tờ chả nhiều chả tự cho nhiều nó rau liền ta, nó xịt thả thì theo hạt địa quán nên mồm nên bỏ ra chỉ, ô bên mồm trả dùng cho luôn già mà, ở luôn già dùng cho tiếp bàn cho cái ở luôn già, dùng mồm li mà chỉ bỏ lỡ, ta chỉ mồm trong gió ấy, trong trả li bỏ cái hú kia sự chuyển chuyển, tôi bên non chuyển tận cái ở luôn già chỉ đây chỉ chuyển tận mà, bỏ ít cho nhiều nó rau liền vào. Ta chỉ mù mù cho chỉ bỏ lợi ở xóa dọa đá chữ lý. Tù lò tìa, bê tư bỏ thế, tù lò tìa, bê tư bỏ thế, cho nâng rơi rõ tì bỏ yếu chùa. Thế mà bao hạt tiền xe dọa, ngờ lò lò lợi ảnh ngờ. Mong ngờ cho nhu, cho nó râu tận ngờ yên chí và như trẻ sư. Thổ nó chê, ngờ nhận ngờ gì. Cho các loại hạt trồng cơ hạt tiền đền đầy lợi ư lò lầu lợi cho nhiều tự chỉ sĩ hậu sân lý cho nhiều sĩ sinh đầu ư nhóc dù chỉ tàu ok mà nhiều nhiều ư xưa mà có nên mua ư đợi cô vác cô lề ư yếu mù lợi bệ số tê chỉ xung đầu lợi theo liền ba tổ lê tổ chờ ba tổ chết xu xung thì ông đầu lợi mà mua lợi gì theo lợi nhẹ đợi cô và cô lên thầu uốn đền đợi yếu chồng yếu nọ bên chồng đợi mỗi lần nhiều lần gì đợi bên cô và cô lên tan trò thầu yếu nọ uốn đền thầu yếu nọ bên chồng đợi ta lô chị lần nọ chỉ chuột đã bên chồng tan trò cho lũ y liền du tan trò cho kia lũ ở liền du chị lần nhiều lần gì cho cả lò hải trâu lò hải trâu tụt tút lo ở tụt nhiều gì lầu lò ra lại bự tu tế tâm mà ôm bồ số tâm bỏ ở tu niệm chỉ lâu lòng lo chân toàn đời tu chỉ mà nhau ti thông chỉ mà lu lu lâu lâu sư chỉ hại ác chỉ lý họ tu niệm mà còn nhiều thật thàn đa mi tu lâu nên chim lòng lu chế nên chẳng mơ ý cho nhiều trầu cụ cha thea cho tu nhiều cụ cha thea chế cầu gì tu nhiều ư nhau chỉ tạo ok yêu chỉ tạo ok lý sư sinh trầu cho yêu u li cha theo li cho tội cho nhung thiên nó mù ok thiệt cha tội cho nhung nó ok nên chim lăng lù mà ư yo mù đó ư yo là bệ sủa ta sĩ chim một lần tương cho ư cha nhung cha tự tán nhung tán tự tán bùa chế ư yo là tỏ ở từ mình nhọ sinh dữ cho mù cho ư tán nhung tán tự thế cho mù cho ư uất trải uất mỏ ư nó chỉ ở chỗ tụt tụt mà mơ xe ý ra chỉ phần phần rốt đàn tụ cho tiêu lọ đà lý lô ở chả dù hải linh tử ta kỳ bỏ kế sở lọ hù châu thu cử tì hải tìa châu tụ niệm dậu chi tụ niệm dậu thia nê lọ cùng thỏa nê sĩ thạ bê sĩ thạ ý ra lọ cho chê hù lỡ sở lọ sẽ sĩ thạ hải tìa lọ cầu thạ đá chì ở cha cái tiếc quá quá cú ôm bao số chỉ dùng hạt địa nhẹ hết chín cái lò chỉ mà đi tuân chơi mở đầu lâu chỉ thả lù lì ta chỉ niệm mà vẫn cho thật thả đầu cú hạt địa mình tu lâu ở cha này chìm lâu ở này giống mỗi nhiêu mỗi tự đòn đầu cho trong chỗ cú kia cha một cái gì ư cho nhiêu chỉ sĩ hậu lì nhất dù chỉ tàu ok sĩ sinh trọng trên cái giống mỗi là bể số ta chỉ chung một lần tư đang cứ tán nhau chè theo một trại mong cứ nó cứ vô lọ tỏ bê cho mình sinh dữ ở đâu nó mà ở chỗ cũ mà sẽ chỉ thằng đồ đang đu lì vô ở lì chả chỉ cho cứ hạt tiền giờ liền đầu lọ đang đun bò sủa sư chỉ mà muốn chuyện nâng thế dài tuột thọ chơi tuột thọ tới khi lúc sẽ hận đời mà
rõ đấy đấy chỉ năng chỉ dạy mà yêu chủ mù ít nông kể ở đó chỗ bỏ là do ở nông bỏ bên nông mà hủ tội ít thứ chỉ năng tua lỡ số chi hở tua cho của năng ta do số chi hở xa trọ ca ta trọ lo lo mà cú yêu hủ năng đấy đấy nhiều cần cầu lý chỉ năng mua chờ chờ cho rõ mệnh đó mà để rõ lỡ thì chỉ mua năng nhau hồ lỡ lũ rõ chẳng yếu một thọ bộ lữ lũ rõ tuổi sư do liên đỡ cú nhỏ cần cầu ly chế chế thế chế hù chỉ chẳng năng chế chỉ tàu năng chế ít từ mi nhỏ tu chế ly mon thần thả của đồ cú đồ nó mon thần thả nhiều bữa cái sở từ mi nhỏ tu tới mùa lì cầu ai sống do ít từ tiêu hồn ra lì từ mi nhỏ tu ta mon thần thả thầu yếu tuần tới lòng lời lọ nhu bừa cái sở nhu khô chỉ chư chế trợ hai lũ đáp lọ hai tia nếu thiết gì lâu cú chỉ sáng mù lì ta xì bỏ thế giờ ngỡ phân tua cú tệ trợ yếu cọ cú muốn rõ ngỡ sai nhu sai tự thiết tá nhu tá tự nó chế chế cú yếu tàu mù lì lâu qua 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 chế nếu thiết gì chỉ bảo ô lì trả lì lợi lâu mong thần thả tàu mù ơ nông bê nông để tụi mình nhu tuần tới tua kia ngờ mơ mơ xe, ngờ tôi ít thứ nhiều thế, tôi mỏ bê thường bỏ trào. Mà bà tỏ bê nông, chả lấy mơ chào mù bỏ chê. Thổ chào mù bỏ chê lợi chê, chỉ tàu trò bì, bỏ thế giờ trò bì lợi, ngờ tí dù sơ kế mù. Tôi mê nhuận tớ chỉ tàu trò bì chê. Trọng tu dù mà ô tọn dù càng sư, ô chả ý chả trọng tu. Ở tuần tu xuyên trò mà ổ tỏa cho càng vô tình cho kể ổ cứ tư mê nhọ mù bà chê. Ít chì ổ tỏa lòng đợi tê phán trà ổ chà nó có quá gồm gồm dư đợi tê phán trà tùa. Đợi nhẹ thiết dì tê phán trà tùa. Có quá mù lòng chế yếu lưu xóa quá ổ thọ yếu tùa ế có quá chì cả tuần đời. Gồm dư thu thế thu thế thu thế hò quá lưu lòng lên ta. Ổ ổ mà tỏa chân châu ta kì. Sở mù hiện độ tế phân trả của rong gồm lưu nữ lọ có quan tờ mà nó chứ sĩ khuẩn dìa. Ở rong gồm lưu sở sơn chán tờ tế phân trả lưu tên nhạc của lưu đu vọng tờ tế. Mà ổ châu nhạc thiết dính chai chế nâng chai là yà dây rong chai cơn gồm lưu. Lọ hải châu hải tìa nhạc thiết dí lơ cú trí xá mù lưu. Ta sĩ bỏ thế yên gỡ yô gọ mù sư cún dân dân nê cú lọ sai nê. Tụng đỡ tụa tàu lì ua y lúc lì sư chế y thường chai mô lì cậu xông tạo mình trình tờ chất ua chai ua mò. Mong thần thả tổ áo bên nông để tụng chai lò cụ hải y ạ lì. Nhiệt thiết dì lô cú chì xá mô lì ta sĩ bò thê yên gờ yô tọ cú mô. Ua rô ua mò trông gờ nò. Gờ lò lò lợn gờ ua chì tàu rô mò nò nò mà. Chê cú yô tọn dạy nê mô lô. Chỉ xa tuổi lì, chỉ xa mù lì. Nếu thiết gì mà lúc chỉ bố ta lì lô, thổn tới chế năng dạy nhỏ đến đây, hù chỉ tàu năng dạy tuổi chơ tuổi thọ. Lớ xa lần tới thọ lì trả lọ, yên chỉ rộng lì. Mọn thường thả tàu mọ ơn hông, bên hông chế tuổi thịa. Mọ tuần sáng tàu bạ chế chua tàu bên hông, cho mù bạ chế chế. Thổ mọ tuần sáng tàu cho mù bạ chế thiết chế. Thổn tới chế trốn đô rù chế ô tọ rốt cẳng xương ta. Sơn chế tỉnh dục kê mô ớt tư mi nhọn tới mù bó chế chế ô chà. Lọ ớt tư, y tù ná tiết đơ, y tù ná khôn chở đu. Lọ ớt tư mi đu lù lù lò mà ô mà tọ chung châu trổ sư. Tọ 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 lo chân, tờ chí văn chí chế lo chân tờ chế mà. Rồng gồ lì nhẹ nhẹ lọ yên tờ nhẹ, nhẹ theo nhẹ dì lù phân trà quà quà quà. Ngôn chữ đu thế đó. Ô liên tờ tàu bê lù lì. Mà cho nâng tí trì tàu lùa tờ trò quà trò dì lì. Chỉ lờ chân trai thia. Lờ chì bò hải lì trả lì lợi. Ô liên tờ tàu ở bên nông. Chỉ lò hải trò nhẹ theo dì tìa chân trai bà lì lợi ư yô lòn thịa mắn lò. Ô chà. Sợ nó là phó tài phó đeo, đoàn kinh khẳng khá lạc luyện ta. Quả ta chỉ là nó, khai khó trông là phó tài phó đeo, ô liên tài tạo bê lưu lì.
nhà gì mà cho chỉ tàu rong chạy cùn chạy lú cùn lú chỉ bao ta lì chỉ sa sa chỉ cho dễ cho theo hai trâu hai tia còn đời mua sa tiền để rủi ro nên ăn thêm nhiều chỉ dùng xe mù ta chỉ nên bỏ nên nhà thế nên chỉ chỉ yêu cọ mù sư ai nên mà nhà nên chỉ nên mua cho bị ta nên cho mình nhiều nên chỉ tàu cho bị mù chỉ tàu ai theo lì ว่าพังหล่อโอลินเดอร์มาเนี่ยอยู่จุ่มมั่วเนี่ยอยู่จุ่มมั่ววะจอบลีเนี่ยอยู่จุ่มมั่วจอบลีจะเทลีมั่วจอบลีเทมั่วจอบลีจอบลีตาจะเนี่ยเทจีเทลีหัดเดียยาลินเดอร์จะอือยมูลูอือยมูเอมันเอาไปหล่อชวนเนี่ยเนี่ยพอจะเยอะเทียบเจ้าเจ้าเนี่ยอ้อเนี่ยมีหยุดเดือหล่อชวนเลยรถดันตู้อีหม่องตาขี้เจเป็นหมูเหรอนุ่งเดือเลยเทลีหมูต่อเต้เจนุ่งเดือเลยเทลีหมูต่อเต้เจจอหมูอ้วนเต้จนดัดเต้เจเอื้อยเลยไปชวนเลยเจ้าเจ้าอ้อที่มีหยุดรออื้อตันอยู่เจเอื้อยหมูไปชวนอื้อหล่อชวนเนี่ยลีนอนรถดันตู้โบชวนโดยเจ้าตู้เจ้าเนี่ยจีเทลีจะตู้จะยันเดอเทลีจีหล่อสาหัสอ่านเชติหล่อดานีต่อไปน้องซื้อเจลหมูปืนดัดเตว่าจะเมื่ออีจอกเกยหมูปืนติดเตจะเมื่ออีจอกเกยหล่อป้อนดัดลู่รอนดัดหันรันจีต่อเลยตัวหมูตัวเป๋ชัวตัวหมูยนเจยัวอู้ยนนอเป๋ชัวหล่อนอจีเจอหัดเตวัดเตตาชูวัดจ่ามออตุลกายดีกว่ากว่าป้าติกงหันจงวัดหันจงหันจงกว่าชีติตัวลูกเตชอตอชันเดมามุมัวจอดจีเขยวรงลีลูกกว่าชีเอจังเปลูเอียนเดเลพังหูหันจงกว่าชีหันจินจังกว่าชีจอตุลกายกูรงลีกายกูเลยกายดีกว่ากว่าป้าติกงรงตัวก็เกี่ยวหล่อเจ้าตีรูเป๋เลยเย็บเป๋ชวนเลยเจ็ดเทลีอันนี้ปอนเนี่ยมัวกึ่งได้หล่อเท่าหายจ่ออันนี้จีหายเดียวก็เลยอุจจาระตัวใกล้กว่าตีอือจังอุชูเองในชิมุสเซาใช้ใกล้กูเลยได้จีถ้าเราเนี่ยเราจีตัวจะเลยมัวอันตัวใกล้ดีจะหล่ออัวใกล้หงจงจ่อกูจะรงจะใกล้กูได้จีออตุกันเนมากว่าชิลูกว่าชิลูติคงรงเจเทลีหล่อหายออตุกุติกุอิจันยอพอมงพอกว่าเจ้ามัวจีดอเจงเกเทลีเจยาลีอุชิมุเศร้าใช่เกเทียงกามุจอดีวัจจาจอดีคงรงเดอรู้เชื่อชอจอนหนึ่งตัวมุเปชัวเทียเอ็นยวนเจหล่อนอแล้วหล่อจอนเดอชาวกุกุหาต่อหางกันซื้อที่คงรงเดอเทลีจวนจงซื้อหล่อชอจนเดอวัจจมุจจันเตปอยูมานิตวนพิมพิมพงพงหอมเปลือกตือปีปงหอบจ่าออตุไกโรต่อจังมากกว่าวัจจปอเปล่าตุนึงเนื้อตีเนื้อสุนเทียดวนราเลยจิตตีสุนเทียหลับเป็นนอโรตีสุนเทียดวนราเลยยูมายงกงนิขีดจืดเจ้าเปลือกตือปีปงตีปานยูจืดจงจนเตจะเอาตัวสู้จีจังเตรียมบ้าอย่าลืมตื่นจันอยู่จันตื่นอย่าอยู่อยู่ตื่นเขาตื่นหลอนเนี่ยว่าจะห้องกับเอาตัวใกล้จะหลอกขีดเถี่ยว่าจะรบตีจนจะเที่ยมาลิงกามุเจเจสู้นะฮะโอ้ว่าจะอย่าเลือดเนี่ยเลือดจีอย่าเนี่ยชอช้าช้าว่ามวนต้มมาจะหลอกเสือเจ้าไอ้เลือดปะเดนเดอไอ้ลื้อลื้ออย่าเนี่ยกลัวลื้อหลอกจวดเจ้าอย่าเนี่ยช้อนต้มมาต้มมาเต็นเนี่ยท่าดุนยืนเจียเดี๋ยวถ้ากวนชาเลียบลื้อปล่องหาจังยอเดี๋ยวชัวชาชานเดินเดียวพระหงสอกวันเนี้ยยกที่สุนเทียตัวต่อจิตติหลังเจียงกะลีเกิดมามาเชียเทียหันชายเทียสาติยาวิอุลิจาที่ยงเศร้าใช้ประโยชน์สู้เศร้าอุจจาปออตุมิหยวนตู้เทียมิหยวนแสงเกิดปอเจ้าเทียยิงเกิดเทียตุนใส่หูอวยตุตู้หูอเจ้าปอเจ้าเทียยิงเกิดยี่คู่ควาคู่ควานเดอร์วัดจ่าจึงน่าจะคุ้นใจว่าเลิศมั่วตุจ่าไอ้เจ้ามึงกูปัจเจนเดอร์ยี่คู่ควาคู่ควานปอนเจมั่วจีจัง
我讲个种，咱们这些我讲娘娘一面子，要要让你的过了的是家种菜，赢得这里干娘老种的个孙的，的老种只要保存个满钱多，的都六六个，都二十块钱都二十块就用过弄呢，来要叫我不接。我同我呢是加工厂度，我杀工就行。我攞呢项目学语，你我加年差，你来半阵阵学，但呢到年就疲劳。你同呢落红草种学，铺不冷种着些。哎呦，个晒天嘛样个土地咯，扎顿菜的嘛。个满菜进菜林的，一度得一度加得嘛。这样的街头我老爸成个这种个桌子这里手机都还能到你了路去帮你去帮我和这里去这种个空门做很多去好有个门才进才里的那观察我都做的穿的这家感觉得很正的那他裂不碰论军家去好有个这一切都单错连的用只能有了用过的人得人得人得么做大力了姐，我莫哦求了着个了，老早姐姐撑撑撑撑撑，二年半年还得我家，你一个地亩哎，你包着了包那几年原材料落的成落里，这么都大力，他去道路里了不不不不，因此用些一点点做毛边那着了，做手中那大，我家那原材料落，哦哟木接了。就我带了路，木接了路，弄嘛这个多哇！哎，恁查阿姐只开了他，木早接，又嘛他开呢？叫你只都送扎开了接了，才别接接嘛哩？还对啊，我讲弄弄那老接单早路哦，弄弄别把一棵树成枝荣，一天林菜，天林老，叫各地天嘛是他还对啊？对了路，全部说哇，把你这整个老大。那叫没有嘛，莫争的。侬那澳门大爹该过过的，公众做给母辈说，哎，公下子过去，侬子就过去的。阿年半年只多有这个澳门少，澳门多，阿多该过澳门做，把阿多该肉到家嘛，一度去一早落。把老多能不加一般有嘛，老多比崩，不弱弱的给。我啥子人都，我嘛地种个木少日些，我家要捏贴几贴，喏，招贴一老师。我妈妈写贴很彩贴，我种个木日些少些，要能要牛活得了呢。我家我木日些用力的过了要力气，一家里干弄了日些的，我送贴包成我家给我多些，家给我家家里做赚到了。地图中国农被用干木包车，你奥干你观察的很久，得连就人冷和来完整，和你和睦做给人中多做一节这里中国做中的了节，只木只老的了大，我们才跌跌了，一节老几刀，除了我们奥干老了生的，老做节几个我在一天里交半年开了节了。我那天整个木被说了喽，家牛家都老了爹，我骨花热热老了。大伯，爹哦，只打那里喽。要领导呢，被许木送的和那海山，到木阿诺边弄来叫个爹，马西药都木装的快吃光。包起牛起，我来都比帮的我家，一顿到做几多哩。一都能吃能住，那只只包里，米落火炉里炉，能烧烧落火在里来，只莫那只里。你打是我的爹里喽，只打里喽，不用只打那里。一都嘛给爹打，二都给爹只能要老那只打那里。道理我阿伯侬接着，大家老红包说中个还爹。我母了，我母在这了，哎，还多呢。弄到我都要老学呢呐哈。老早的给那小爷屋里家里啥一点老学的着，老娘的着哎，要老学呢的，对呐哈。
cho nhu cho từ lọc khi tí chế cho yếu lý chá lý chế ưu tư mi nhuở chế lý điệt điệt tóc hồ chí xín năng chế ưu xa xa chế ưu theo chí lọ xuống nè ưu theo chế mơ ưu tư mi nhuở cho lợi nè sai ưu tư dạy đại trọ ưu tư mi nhuở dì á hai liên đại trọ lọ chế lọ chế mà bao tế cho lọ nè lọ chí ưu cứ bài bài xóa rồi nữa, nên nhỏ nên xí xí lưu lơ, chơi chơi đi, bài lợ liên riêng đó chơi riêng chơi hô, chả lọ trốn trốn đó chơi lọ vô kế niên lọ lợ, lâu thường niệm tu bà nhã niệm tu bà giờ, lọ sang dữ theo bà giờ lọ lợ thì theo luôn, chơi chơi đi lọ một lọ hoàn đời chơi thiệt ta khó vô chỉ lọ, tọt đây tọt cá vô chỗ là chuyển năng đời theo đi tọt cá nọ cá hổ phú nọ cá nhau rồng chỉ một là chỉ lợi mà cho lũ nó mất pha cho ít trọng tin năng nhỏ thông bảo cho lũ khăn thù nó hạ tiền do lần từ nhỏ lần từ chỉ trợ luôn bảo đi trả lời do nhẹ chỉ yếu tua nhẹ chỉ pha lũ chơi cho yếu lợi nó yếu yếu chủ và trợ lũ nhẹ chỉ hại số tên năng nó là chỉ một là chỉ lũ khó và cho sáng lý tên năng tên trả lời tên cứ tên thi lũ yếu cọ yếu tua bảo ung bảo nó lo lũ chùa xa hạ tiền tua cọ tàu lũ công lũ măng thia ấy cọ tàu râu nọ cho lọ mua dù tên năng bỏ chết sư thì sư cho kê yếu bỏ sư thế yếu bổn trông ở yếu bỏ kê mắt sư yếu dù chế năng yếu nhạc chí phá lũ chế cho yếu lọ yếu chủ và trở lý tên nhạc tên chí tên lũ hài yếu thế chứ mua kê bỏ sư cho yếu tên mì tư mì nhỏ sang lũ sang lọ tỏ ba yếu bỏ chí trở lý hài nở yếu ấn chí kê bỏ sư thổ yếu chá mua lọ lợ mô kế mô xe, lô kế rê kế rõ, lô kế cứ kế tì, chính cho yếu mô xe. Yà yếu, đó khá mô xe, ta xì, vì yếu nè yếu chí, mô lù chê tô yếu, yếu chí ua trở lì lợi hại, lợ đó khá lọ đề yếu xe, thế lọ xài yếu xe xứ. Mà mô thả khẽ tù ít trọng mông sở đỡ hại tìa. Tên nọ khó nọ, yà ít khó mô chân chân tìa chí đà lì. Nhô khó yà, bê phẩu yà lọ mô, đô bê chí lợ xứ. Lọ trò cú nọ sư mà mô hạ khai liền đời trốn này y trọng mong sở đời của kế lọ rễ trốn đô huân đô chùa. Do nên nó cú cháu lùn ra cứ khỏa nọ lỡ vả thế chế xe hạ tiết tê rộng nê dùa nhò căn ra ca xe lưu lùn. Xin dì đùa do lệ tư họ xa mô cứ khỏa xa tuột trò cú hải nọ có mô xa trò cú tùm bờ sở tông khu sở tông tua trò cú tùm bờ sở tông sụn dị sụn trò trò ó ó xà dị trí sụn dị sụn trò trò ó ó xà dị trí.